Lampara hati jampawar minimas catering khaijaka amchani lukurok khambasna tamlai rally achuk phailega Lampara hati wo buskang lok soba gobang ni sai gobang budbai Rajkumari Kriti Singh Debormano gobang budbai koplai khainani naharmungbai jaga jaga wo thai thayo kok pilaimani panda songsojak tongo o panda wo phaimanjak phaiga amchani minister Onimesh Deborma EM Ononto Debormano karei Kucham MLA Rajeshwar Deborma Painai Chong Mario Marani Kriti Singh Debormano Gobang budbai jiti rilai Painai Chong Mario Marani Kriti Singh Debormano oh takut sang phai de Ubagara long le Debormano tha long le Debormano tha long le Kipra matake punya tini pandani asuk pangokra tini borong borang omik Debormano bini asuk pihak nondai